visa. Met Tani is dat ze zit en gaan pannen, blijf boe op een vrijdag. Like je meet dat gauw, ik heb blijf pannen, terwijl ik kom kunnen zien, beter van mij wacht. Ze lijkt 30 precies en dan 50. Ze wat kaart geld even mijn pijp pak. Tegen boven ga ik excited. Kan niet gloeien, is morgen weer vrijdag. Ons spend die mas die weekie, ons waai dolle vir Vrydag. Koppel 'n lyn na, bel ek verleid, maar maak ek my feit vars. As pastoor die wat soos sy braak was by die jeug met sy kom van 'n pyp af, rookie nog Zaza, wat ek sal 'n skyf uit, sy's in die huis. Dit op 'n Vrydag, sy het 'n live minute brood, sy's just. Tani is dat ze zit en gaan pannen, blijf boe op een vrijdag. Like je meet dat gauw, ik heb blijf pannen, terwijl ik kom kunnen zien, beter van mij wacht. Ze lijkt 30 precies en dan 50. Ze wat kaart geld even mijn pijp pak. Tegen boven ga ik excited. Kan niet gloeien, is morgen weer vrijdag. Kan die geskenke koop vir 'n vrou nie, die soos jy weggooi van die trein af. Ek gaan nou afsê op 'n donderdag, is maak single, wees op 'n vrydag. Round of 6 in die is 'n tonne manier wat jy moet gekap soos 'n wafer. As jy die mooie sit, dan moet jy wegbly. Ek kan nooit te koffel aan my vat. Dan is dat ze zit en gaan pannen, blijf boe op 'n vrydag. Like je meet dat gauw, ik heb blijf pannen, terwijl ik kom kunnen zien, beter van mij wacht. Ze lijkt 30 precies en dan 50. Ze wat kaart geld even mijn pijp pak. Tegen boven ga ik excited. Kan niet gloeien, is morgen weer vrijdag.